Гу. Гум имылъ гущыӏэр щэнэшъу. Гум имылъым лъэр ыгъакӏорэп. Гум илъагъо лъэр кӏахьэрэп. Гум илъыр жэм къеӏо. Гум дэбгъашӏорэр шъом къеӏуатэ. Гум илъыр нэкӏумкӏэ къэшӏэгъуай. Гум емыкӏурэр нэм екӏурэп. Гум хэкӏырэр пакӏэм хэзы. Гур жъы хъурэп. Гурэ ӏэбжъанэрэ хэт ыгъэжъыгъ? Гур кӏодымэ, лъыр кӏэкӏырэп. Гур кӏодымэ, шыр чъэжьырэп. Гур пэмэ макъэр екӏы. Гур зэмыплъырэр нэм ылъэгъурэп. Гур мычъэу нэр чъэрэп. Гур мыгъымэ нэр гъырэп. Гур мышӏумэ шъхьэр шӏои. Зыл мыузырэм ыгу узырэп. Нэгур гум игъундж. Нэтӏэ залъэ гу жъалым. Псым хэлъ пцелыр шӏурэп, шъом дэлъ гур жъырэп. Гухэкӏ гугъу. Гопэгъур лъфи, зэгоутыгъор къылъфыгъ. Гугъу зымылъэгъугъэм тынчыгъо ышӏэрэп. Гугъуехь зымыщэчыгъэм гъогууанэ фэщэчыщтэп. Гугъуехь зымыщэчыгъэр лӏымэ ахалъытэрэп. Гугъум нэм кӏэлъыр къыкӏефы. Гугъум ынэ шхыным рекӏы. Гугъумыгъу нахьи лъэпцӏэ гъушъ. Гукъао зимыӏэм пкӏыхьапӏэшӏу елъэгъу. Гукъао зиӏэр гущыӏал, бэгу зиӏэр тӏэхъуал. Гумэкӏ зимыӏэр псы къодыеми егъэпщэры. Гухахъор кӏэ, гухэкӏыр жъы. Дэгъэзыегъу зыдэщымыӏэм егъэзыехыгъо щыӏ. Ныбэм илажьэр ӏотэжьыгъошӏу. Охьахьым узэрэмыхьэ къегъанэ. Узыщымыгъуазэр гугъу. Унагъом имыгъуагъэ нахь тхьамыкӏэгъошхо щыӏэп. Унэхъугъэм цыгъори мэятэ. Унэхъущтым куо макъэ ытхьакӏумэ ихьажьырэп.